Kirang langkung niki. Nggih. Napi sané icén Aji, nggih. Niki sareng semeton-semeton Aji. Suksma ping banget tunas ya niki, nggih. Nggih, nggih. Dumugi Tuhan yang membalas ya, nggih, Ji, nggih. Nggih. Swastiastu, nggih, punapi gatrané? Nggih, becik-becik, Ji. Nggih. Nggih. Aduh. Nggih. Iya. Aji punapi gatra taler? Oh, tiang becik-becik, becik-becik sekali. Nggih, nggih. Nggih, becik-becik, sareng. Dan juga anu mangkin selamat Hari Raya Galungan dan Kuningan. Nggih, mawali. Nggih, semoga sami rahayu. Nggih. Mugi taler rahajeng rainan Galungan, sareng Kuningan. Mugi sami rahayu. Iya, nggih. Nggih, Beli, tiang ngobrol-ngobrol dikit. Nggih. Sebenarnya Beli itu kan niki disabilitas ya, jadi ada kekurangan. Nika dari lahir apa gimana? Ah, puniki, Ji. Waktu tiang lahir, kan ampun nah artinya bisa majalan ampun. Oh. Ampun melali-melali, nika melali-melali ba, kan, kan? Oh, sudah bisa berjalan dulu? Sudah bisa jalan. Nah, gelem tiang, kasar tiang nikang, gelem, panas dingin. Kan, kan? Bakta nika sareng bapak nika. Nah, reraman tiang, nah, ajak ke dokter. Nika ampun suntik sareng dokter lah. Iya. Wusan kénten nika makin suwe, makin suwe, dados tiang tan bisa majijuk. Artinya merangkak, megang, artinya majalan. Oh, kira-kira di umur kuda nika? Nah, kurang lebih, 4-5 tahun. Ampun bisa melali-melali jumah, sekitar umur kuda ya nika dah. Nah. 3 tahunan mungkin ya, cenik ya. Nggih, cenik. Iya, iya, iya. Ya, kan kari nah, artinya ditutut-tutut dah, gitu, ijo, melali, kan, kan. Nggih, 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 nggih. Nika ampun dadosné, nika ampun sampai ke mangkin dadosné. Oh, tan bisa majalan. Tan bisa majalan. Jadi, Beli berapa bersaudara? Ah, lan lén pertama nika tiang niki madué artiné kakak tiri. Bapak tiang kan artiné bapak nganten dua kali. Pertama nganten madué pianak tiga. Tiga. Muani-muani. Artiné né pertama né kedua meninggal, kari né ketiga. Iya. Terus ibu yang kedua? Ibu yang kedua madué taler pianak tiga. Tiang né kedua, adik tiang né ketiga, né pertama ngalin. Oke. Nggih, tiang dadosné nomor 2 niki Madé. Oh, berarti Beli tinggal di sini bersama adik? Bersama adik dadosné. Nika kakak. Oh, kakak nika, nggih, nggih, nggih. Jadi kegiatan Beli sehari-hari napi niki? Kegiatan tiang sehari-hari nggih, santukan, nah, wénten kegiatan kidik niki. Nah, timpal ngicén pakaryan, pakaryan negak, kénten tiang pun nikang. Ngaryanin gelung-gelung penjor nika wénten bin 4 bulan Galungan. Nah, kurang lebih punika lah, bin 4 bulan Galungan. Nggih. Ngaryanin gelung-gelungan payasan penjor nika napi. Oh, kénten. Iya, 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 iya. Nah, sambil negak kénten, Ji. Iya, iya, iya. Kira-kira penghasilan tiap bulan nika mencukupi, ten? Penghasilan tiap bulan nika. Apa yang dikarya, Ji? Iya, iya, iya. Nah, artinya tiang ya, cukup, ya. Ya, sejauh-jauh hari nika. Nah, kadang-kadang kan itu tergantung polih ngaryanin, Ji. Biasanya kan tiang polih ngaryanin, nah, 100 bungkus nika. Oh. Nah, artinya per bungkus nika isian nika tiang, nah, artinya. Iya, iya, iya. Upah kita. Oh, iya, iya. 5.000. Selain nika ada kegiatan selain nika, nah, sambil kalau nyukur wénten. Oh, nyukur, nggih, jadi potong rambut, nggih. Potong rambut. Oh, yén wénten nak potong rambut mriki. Wénten potong rambut. Nah, sesuai ke anu kemampuan tiang lah, wénten. Jadi tepatnya di Banjar Kerta Jiwa, ya, Kesuman Kertalangu, Denpasar Timur. Nggih, jumah kénten tiang pun nika sambil ngijeng, kénten, Ji, kénten punika. Inggih, inggih. Santukan napi, Ji? Kehilangan gerak, Ji. Iya. Gerak nika. Ya, walaupun kita, apa namanya, namanya kekurangan disabilitas, tetapi Beli kan semangat juga, kan, nah, nggih, kénten, kénten, Ji. Begini, Beli, tiang mriki dari, ada program STI Bali Berbagi. Jadi tiang dan juga Made Sydney, nah, beliau menyisihkan rezekinya untuk berbagi. Jadi tiang mriki membawa sembako untuk Beli. Oh, ngéten, nggih. Kanggiang kirang langkung niki. Nggih, napi sané icén Aji, niki sareng semeton-semeton Aji. Suksma banget tunas niki nggih. Mugi Tuhan yang membalas ya nggih, Ji, nggih. Nggih, suksma. Kerahayuan kénten nggih. Iya, beras juga. Tapi aja di sini ki. Oh, ada. Wénten taluh, Ji. Iya, maké. Jangkep niki, Ji. Nggih, suksma, Beli. Ya, semoga bermanfaat buat Beli. Dan juga uang tunai buat Beli, nggih. Suksma ping banget. Suksma ping banget, nggih. Dumugi sukses selalu karena berbagi itu indah. Nggih. Suksma, ngiring pamit-pamit. Nggih, dadah. Suksma nggih, Ji. Nggih.